Mông anai, Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ƀing Jrai New Free kơ mơdah hăng tơlơi dlê. Ruă ruê, grăp mơnit mông, grăp ƀlĕ kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh ră anai lu mơta kơ tơlơi rŭng tuč ƀơi lŏn ala anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang mông anai lĕ biă mă mơguah anai yơh, mơi pơđĭ rup, pơhiăp, čăm mơguah anai kơ mơi ƀu hmâo ôh, jing mơi mă video tơlơi răm mơit rê, kơ mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh đôč. Jing tlam anai kơ hmâo pơdah rup kơ lĕ, jing kơ ană ƀôn sang ta ruă ruê, yua dah biă mă ñu ƀu hmâo mông pơdah ôh, samơ̆ anai mơi dưm biă mơnit mông, kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, kơ thâo pơñen, kơ tơlơi hơdip ta, ră anai, hơget ta kiăng. Yua anŭn tơlơi hơget ta kiăng anai ayŏng adơi ah, ta ƀuh anai ñu, ta thâo, ta kiăng tơlơi rơngai. Ta kiăng lŏn ala, plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn ta lu kơ tơlơi kơnăp tap, hmâo tơlơi dleh dlan. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm anai, mơguah anai hmâo tơpul djru bruă, đuaĭ hyu, djăp anih, kơ đuaĭ hyu, kiăng mơtă kơ ană ƀôn sang ta yua dah bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ tơlơi ƀing tơpul ƀôn hơkŭm prŏng, mơ̆ng ta čar tač rơngiao, trŭn kơsem dlăng ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Yua dah hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan, ñu hmâo ƀuăn. Ñu lĕ lŏn čar tơpơngư, mơdrŏng sah laih, laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp nang, lu mơta kơ ñu djru. Laih dơ̆ng ñu mă krư̆ čăm ƀing kơ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Ñu lĕ ƀu djơ̆ yua hăng tơlơi đaŏ, laih kăn djơ̆ lŏn čar laih. Yua soh tơlơi phiăn ta ñu. Yua anŭn ta lĕ ră anai hiư̆m pă lĕ, anŭn mơi mơtă brơi ih ayŏng adơi, mơ̆ng anai pơ anăp, hmâo tơpul rŏ ƀôn hơkŭm, trŭn mơtă, abih bang, kiăng brơi ih khĭn hiăp, khĭn pơdah đĭ kơ bruă anai. Anŭn tơlơi bruă anai lĕ pơdah đĭ, pơhiăp đĭ yua hơget lĕ, hiăp mrô sa. Ta hiăp kiăng hăng tơlơi tơpă sĭt, anăm hiăp ôh kiăng hăng tơlơi Yuan brơi. Yua dah hiăp, ta hiăp kiăng tơlơi Yuan brơi anŭn dleh yơh, kơ ană ƀôn sang, plơi pla ta lĕ. Arăng ƀu thâo. Ƀôn hơkŭm, ƀu thâo krăn kơ ta mơnuih phŭn pô lŏn ôh. Arăng yap ta lĕ jing mơnuih Yuan mŭt tơma laih. Anŭn hơnai ƀing arăng nao pơtrŭn ta anih lŏn čar tơpơngư, tăp năng arăng ƀu thâo krăn ôh Jrai ta. Arăng mĭn dah Yuan sel đôč. Yua kơ arăng mĭn Yuan sel, mơ̆ng sang anŏ plơi pla arăng dah mŭt amăng plơi ƀôn ană Jrai bê ta arăng thâo ta Jrai. Samơ̆ arăng nao mŭt tơkơnưl anŭn lĕ ta hiư̆m pă. Arăng dŏ ƀu thâo krăn ta kơnuih ta lĕ, ta čŏt sum ao mơsĕ Yuan mơ̆n. Yua anŭn tơlơi hiăp ta anŭn arăng kăn ƀơ̆ng lơi. Yua kơ ta lĕ ta Jrai mơ̆n, samơ̆ tơlơi hiăp ta lĕ jing kiăng ta kơ Yuan brơi. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn phrâo lơ hlâo dih. Lăm blan 7 anai thâo laih. Lơ 21 truh lơ 22. Ta ƀuh anŭn lĕ. Kơ tơlơi anŭn. Lĕ hiăp kiăng tui Yuan brơi đôč. Jing arăng ƀu thâo mă bruă ôh. Anŭn anăp anai dơ̆ng arăng trŭn nao kơdơ̆ng. Kiăng arăng trŭn mŭt mă arăng hyu djăp plơi. Tui ñu hyu sa, tui kơ mơi ƀuh thâo klă anŭn Kon Tum, Gia Lai, Lâm Đồng, Tàu Bích. Laih tơ grup sa dơ̆ng Phú Yên. Arăng trŭn. Ayun Pa. Krông Pa. Arăng kiăng trŭn mơ̆n. Rơ mă bruă tui dua hmâo dua tơpul. Anŭn amăng dua tơpul ta ƀuh ñu hyu ñu sem dlăng hiư̆m pă, tui hăng ñu mơtă pơthâo brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Kiăng ta hiăp hăng tơlơi sĭt nik, djơ̆ kiaŏ tui kơnuih ană ƀôn sang ta kiăng. Ƀu djơ̆ ôh ta hiăp tui kơ arăng. Yua hrơi tơm brơi blan năm dih ta ƀuh laih, ta hiăp tui kơ Yuan. Tơm thông tin báo chí trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih lĕ hiư̆m pă. Ñu ba anŭn lĕ tơm ƀing tơ ñu pô đôč. Nao amăng să, să ñu brơi mơ̆n. Nao pơdah să ñu tơm, nao pơ să, tơ să, nao pơ sang jơnum, tơ sang jơnum. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, arăng trŭn ră anai hmâo, hmâo ră anai mơ̆n, hmâo tah. Arăng trŭn ƀu djơ̆ kiăng dah hơdră ñu brơi tui hlơi arăng kiăng hyu. Anŭn tơdah ƀing ih ƀuh tơngah lan, ƀôdah pơhiăp ih khŏm thâo krăn, hmâo rup. Brơi čŭp rup lĕ mơit gơmơi, lĕ mơit pô hlơi ƀing ih thâo. Tơdah ñu hiăp kơ ih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ, mơi mơtă brơi ih hmâo laih, ayŏng adơi ta mơ̆ mơtă laih, kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Hlơi dơ̆ng hiăp ƀôdah arăng kiăng tui nao pơ sang, ƀôdah pơhma, ƀôdah krah lan. Ƀing ih khŏm anăn rup ih. Yua kơ anăn rup anŭn hơget lĕ, huĭ dah mông arăng pơhiăp ih mông ngă sat ih ôh. Tơ mông arăng wĭt, mông anŭn ñu nao mă, ñu nao pơ̆k nao mă ih, mông anŭn arăng sơ păt klĕ dơ̆ng, arăng tui duah tơña kơ pô pơhiăp tơm ƀing čar ñu. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai mơi ruă ruin anŭn sĭt nik, tơpul đa hyu ka ƀu djŏp ôh, mơ̆n, sa hrơi tơm brơi, hrơi anai. Ka ƀu tŭm nŭm ôh. Anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Lu hloh, ƀôdah dŏ hyu tar ƀar kơ tơlơi ră lĕ. Ruă ruê, kơ bruă anai lĕ, kiăng ană ƀôn sang thâo klă. Yua mông anai lĕ mông arăng dŏ mă bruă djru mơnuih, mơnuih găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Mơnuih sa tơlơi găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih, ană ƀôn sang mơ̆ng rơña Dega ta. Rơma boh čar tơpơngư. Hmâo anŭn arăng kơsem lăng. Yua arăng trŭn ƀơi anih thành phố đôč, ƀôdah ƀơi ƀôn hơkŭm prŏng, tơ ñu ƀôn prŏng đôč. Samơ̆ lĕ mơ̆ng ană ƀôn sang ta lĕ, arăng ƀu ƀuh ôh jing, ñu ƀu brơi trŭn ôh. Čem mông anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng kiăng ƀu hmâo trŭn tah thành phố ñu ƀôdah ƀơi xã ủy ban. Arăng nao tơm mơ̆ng Yuan iâu thôn quê anŭn. Kơsem lăng. Rồi kơnơ̆ng kơ yua, kơnơ̆ng Yuan hiăp djơ̆ mơ̆. Yuan anŭn mĕt wa, tơlơi anai mơi ruă ruê anŭn, anŭn tơlơi anai lĕ mơi kiăng pơtă kơ ană ƀôn sang ta dơ̆ng hmâo ƀing ayŏng adơi, plơi pla dŏ anih čar Việt Nam, hmâo brơi rai. Kiăng mơi lĕ pơthâo, hlơi pô ngă bruă ủy ban, ƀôdah dŏ mơ̆ng xã, ƀôdah thôn trưởng, ƀôdah kiă kriê khua plơi. Brơi ih thâo lăng kơ ană ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ hiư̆m pă lăng ană ƀôn sang. Plơi Ô, xã Ia Ô. Kiăng pih păng brơi ih. Yua dah kơ plơi Ô, xã Ia Ô anai lĕ ană ƀôn sang ta đa lĕ hyu mă rơñăm kyâo, rơñăm kyâo tăk su anŭn. Ƀing čơtŏ djuh kơ ăt brơi ăt mă čăm ƀing kơ mơ̆. Hyu tuñ kơ su djah laih. Mă čăm ƀing kơ mă tuñ su ƀu djơ̆ kơ anai sĭ kiăng mơdrŏng sah ôh kơ mă tuñ su đa lĕ đa blơi mì tôm kơ. Đa blơi ngot, đa blơi hra. Đa kơ hmâo sa prăk lĕ đa kơ čuh ƀing tơlơi djai brŭ. Ăt ñu mă čăm ƀing mơ̆. Lŏn anŭn lŏn đưm đă ră hlâo lŏn anai čơrơbê ta. Ƀu djơ̆ lŏn kơnuk kơna kăn djơ̆ lŏn công ty anai công ty lĕ, ti lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anet lĕ ñu lĕ lŏn ta truh lŏn ƀôn su prŏng ñu lĕ lŏn kơ ñu yơh. Tơlơi anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn anai lĕ ră anai lĕ mơi brơi mơthưr, hlơi mă bruă mơ̆ng xã, ƀôdah mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Ƀôdah tơlơi anai lĕ brơi ih thâo. Tăp ñu mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă. Mơi mơtă mrô sa kiăng tơ ih thâo ƀuh kơ bruă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi kiăng ră tah anai lĕ tơlơi hling hlang ta ƀuh mrô sa kiăng ană ƀôn sang ta thâo plih pran jua kơ ñu. Anăm tơlơi kơpĭ kơpet kơ ană plơi pla ta ôh ngă bruă Yuan. Ngă bruă mơ̆ng xã brơi ih thâo wai lăng ană plơi, dŏ ră mơ̆ng huyện brơi thâo lăng ană tring. Yua dah bruă anai kơđi ñu thâo brŭ thâo luč ôh. Tơdah ta ngă kơ sang anŏ, ngă kơpĭ kơpet ayŏng adơi kơnung djuai ta lĕ. Anŭn anai arăng tui duah tui sem. Huĭ dah sa hrơi adơi bruă phŭn prŏng tui kơ mơi, laih lŏng lu ayŏng adơi kăn ka ƀu hmâo khă ôh, laih arăng ča hil, arăng ča ƀuah, arăng ngă sat ih. Anŭn mơ̆ng anai kiăng ta pơkring kơ ană plơi pla ta. Thâo tŭ jum kơ ană tring ta. Anăm lăng tơ kơ prăk mah Yuan ôh. Tal dua dơ̆ng, plơi Biă Yŭ, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Hmâo đơi mơ̆. Brơi pih păng ană ƀôn sang ta lĕ thâo pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Ră anai ană plơi pla ta anai lĕ ƀu hmâo ngă, hmâo lŏn ala ngă hmua pơdai ôh, kơnơ̆ng kơ hơdip. Hyu tuñ tăk kơsu. Laih dơ̆ng kiăng sĭ blơi hra ngot. Ăt tơ kơnuk kơna Yuan mă tơngan hăng ƀing ngă bruă mơ̆ng xã, ƀôdah mơ̆ng huyện čăm ƀing kơ ană plơi pla ta. Anŭn brơi tơ ih thâo, thâo, brơi laih, brơi tơ ih thâo wai lăng pơ ană čư̆ čan ta. Mĕt wa. Anai lĕ ñu yap plơi Biă, plơi Biă Yŭ anai, huyện Ia Grai. Anai anai. Tal klâo dơ̆ng, plơi Dang, xã Ia Ô. Hmâo mơsĕ anŭn mơ̆n. Yuan ngă sat nao krăp anai mơ̆n. Ngă pĭ pet. Yua kơ tơlơi hơdip kơ. Hyu tuñ tăk su ƀing kơ phung hơđeh đa 10 thŭn, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, hyu tuñ tăk su anŭn lĕ. Čăm ƀing kơ mơ̆n, tăp năng juă hĭ ƀing rêu. Ƀing dram gơnam kơ djă nao, tăk sơi kơ. Ñu ngă sat kơ. Tăp năng mă nao pơ xã tah, nao pơ xã brơi amĭ ama iâu nao, amĭ ama nao tŭ mă pơ xã nao čŏk prăk. Đa 1 triệu, đa 2 triệu. Anŭn tơlơi anŭn tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta. Lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô, ñu dŏ hiư̆m pă. Mơ̆ng anet anŭn brơi kơ pla, brơi kơ pla hiư̆m plư plư ñu lĕ. Lŏn ih, dram ñu lĕ. Pơjeh, pơjeh kơnuk kơna, phŏn phŏn kơnuk kơna, ia drao kơnuk kơna mơ̆n. Čang čê ih pla kơsu anet anai ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu plư kơ lŏn ala ană ƀôn sang. Ƀing ih pla tak, pla pơdai, pla kơtor. Ană ƀôn sang ta, Yuan pia nhẹ dạ cả tin hŏk tăm yơh. Kơ tơlơi mplư ƀing kơnuk kơna anai. Brơi lŏn đa 2 héc, đa 5 héc, đa 10 héc. Lŏn sa boh ƀôn. Truh kơsu prŏng ră anai hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta ñu ƀu thâo, ƀu hmâo hră mơar ôh. Ƀu hmâo hră mơar, ƀu dưi kuah kơsu tơ ñu ôh. Anŭn ñu mă kơnuk kơna ƀing Yuan, mă ƀing Yuan sel đôč. Mă ƀing kinh tế mới. Trŭn. Anŭn ană Jrai rơbê ră ƀu thâo nao ngă tah. Nao tuñ kơsu tap, Yuan lĕ tăk kơsu tap anŭn. Mơ̆ ñu ta anŭn tap anŭn. Kăn brơi lĕ mơ̆. Anŭn ană ƀôn sang ta anŭn hmâo lŏn ala ngă pla pơdai kơ ta rŏng tah. Mơ̆ng hlâo dih lĕ lŏn ană Jrai. Tơ kơ kơsu prŏng laih lŏn lĕ, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang tah, lŏn kơ nhà nước. Kơsu kơ nhà nước, hlơi phă čŏng kơsu, pô anŭn phă tài sản của nhà nước, krư̆ 7 năm trở lên. Anŭn ih ƀuh yơh dêh. Laih dơ̆ng plơi Biă Ngŏ mơsĕ mơ̆, hmâo pă boh plơi anai. Mơi mơtă ih gah anih kring Pleiku. Brơi ih thâo răng kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna ngă ih lĕ ih hmâo, khŏm hmâo rup hmâo anăn tơ ñu, mơit ƀing tơpul hlơi ih thâo. Arăng či pơdah brơi mă bruă pơ kơ ană ƀôn sang ta. Kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kơ tơdah arăng kiăng trŭn, hmâo mơnuih trŭn mă bruă hăng tơ ñu. Samơ̆ ră anai tơ mơi dơ̆ng sem lăng. Hiư̆m pă kơ tơlơi truh kơ anăp. Yua dah arăng kơčưm mă bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña lĕ. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi ah, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta tar ƀar anih ta ƀă plơi. Lơ 2 blan 8 anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta sem lăng. Ƀuh kơ tơlơi truh anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.